Ир пулсан пуҫланать ҫӗнӗ пурнӑҫ. Хаваслӑ, илемлӗ, аван. Кашни кун ирхи 7 сехетре Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче «Ир пулсан» кӑларӑм. Эй, халӑхӑм, халӑхӑм, куҫӑм тулли халӑхӑм, чӗрем тулли халӑхӑм. Эй, халӑхӑм, эй, халӑхӑм, ытарайми чипер ҫӗрӗм, вӑй питти тавралӑхӑм, ҫӑкасар юманлӑхӑм. Ырӑ кун, туссем, хисеплӗ те хаклӑ телекуравҫӑсем. Курманни чылай пулать, ҫавӑнпа та аван-и, хаклӑ тусӑмӑрсем, эпир вара шансах тӑратпӑр сирӗн сывлӑхӑрсем те, кӑмӑлӑрсем те аван пуласса. Паян вара ҫурла уйӑхӗн виҫҫӗмӗшӗ тунти кун. Чӑвашсем тунти кун йывӑр кун тесе калаҫҫӗ, анчах та пирӗншӗн вӑл пӗрре те йывӑр мар. Канмалли кунсем хыҫҫӑн вӑй пухнӑ, яла кайса мунча кӗнӗ, шӑмшака ҫемҫетнӗ. Апла-тӑк тунти кун ӗҫлемешкӗн кӑмӑллӑ кун тесе каласан та йӑнӑш пулмасть пуль тесе шутлатпӑр. Чӑнах та, Ксюша, 4 уйӑх кантӑм. Канса вӑй-хӑват пухса ҫитертӗм. Паян вара ҫӗнӗ вӑйпа ӗҫе тухрӑмӑр, туссем. Тунтикун ҫавӑнпа та пирӗншӗн паян ҫӑмӑл кун, сирӗншӗн те ҫӑмӑл пултӑр тесен илемлӗ юрӑ итлер пуль. Паллах, апла пулсан кӑмӑла ҫӗклеме илемлӗ юрӑ йышӑнса илсемӗр. Уяв ячӗпе, туссем! Ырӑ кун тӑван сана, мӗнле пурӑнан? Эпӗ чӗнсен хӑнана, темшӗн эс пыман. Ӗлӗк пурӑннӑ пӗрле, пӗр-пӗрне манман. Халь мӗн пулнӑ-ши пире, тахҫанах курман. Вӑхӑту пулсан, ларса кан тӑван, сана тӗл пулсан, чун савӑнать ман. Эп сана манман, эсӗ те ан ман, тӑвансем пулсан, пурӑнма аван. Кӳрентернӗ те пуль тен хӑш чухне сана, эпир тухнӑ пӗр килтен, каҫарсам мана. Атте-анне пехилне манар мар нихҫан, ырӑ сунса пӗр-пӗрне пурӑнар ялан. Вӑхӑту пулсан, ларса кан тӑван, сана тӗл пулсан, чун савӑнать ман. Эп сана манман, эсӗ те ан ман, тӑвансем пулсан, пурӑнма аван. Пӗрле юрлатпӑр, ентешсем! Вӑхӑт ҫулне пӳлме ҫук, вӑл пӗрмай шӑвать. Тур мӗн ҫырнӑ пӗлме ҫук, пурӑнас пулать. Ҫуралатпӑр ҫӗр ҫинче хӑнана кӑна, анчах темшӗн хӑш чухне манатпӑр ҫавна. Вӑхӑту пулсан, ларса кан тӑван, сана тӗл пулсан, чун савӑнать ман. Эп сана манман, эсӗ те ан ман, тӑвансем пулсан, пурӑнма аван. Вӑхӑту пулсан, ларса кан тӑван, сана тӗл пулсан, чун савӑнать ман. Эп сана манман, эсӗ те ан ман, тӑвансем пулсан, пурӑнма аван, пурӑнма аван. Эй! Пурне те ӑшӑ та хӗрӳллӗ салам. Чӑваш наци телевиденинчи ир пулсан кӑларӑм. Сирӗнпе пӗрле вара паян Ксения Алексина. Тата Иван Архипов, анчах эпир типшӗм Сашук шӑрантаракан «Ырӑ кун пултӑр тӑван сана» ятлӑ илемлӗ юрра итлерӗмӗр. Чӑнах та тӑвансем пулсан пурӑнма ҫав тери аван, ҫавӑнпа та пӗр-пӗринпе шӑкӑл-шӑкӑл калаҫса туслӑ пурӑнар, ахальтен каламан тӑван тӑвалла туртать тесе ҫапла тӑвансемпе туслӑ пурӑнар-ха. Паян ҫурла уйӑхӗн виҫҫӗмӗшӗ тунти кун терӗмӗр. Паян чӑнах та питӗ кӑсӑклӑ кун. Мӗншӗн тесен, туссем, паян пӗтӗм тӗнчипе арбуз кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Чӑнах та, вот, Ваня, кала-ха, ку таранччен эсӗ арбуз ҫисе курнӑ-и? Шӳтлетӗн пулӗ. Паллах, ӗнер. Кӑҫалхи ҫул. Кӑҫал ҫинӗ, кӑҫал ҫинӗ. Кӑҫал ҫинӗ. Эпӗ те кӑҫал эпӗ арбуза питӗ кӑмӑлларӑм. Ҫавӑнпа та пӗрре кӑна мар темиҫе хут та илсе ҫирӗмӗр. Чӑнах та арбуз кӑҫал тухӑҫлӑ тата питӗ тутлӑ тесе калас килет манӑн. Тутлине пӗлместӗп, мана ӑнмарӗ мала, Ксюша. Икӗ хут арбуз илтӗмӗр, иккӗшӗ те тутлӑ мар пулчӗ. Эсӗ икӗ хут кӑна илтӗмӗр, тесен Ваня виҫҫӗмӗш хутӗнче тутлӑрах пулать. Шанатпӑр. Ну, капла калас пулсан, паллах, чылайӑшӗ ҫапла арбуз туянса е дыня туянса ҫак вӑррисене суйласа илсе килте акса пӑхнах пуль ӗнтӗ. Чӑнах та халӗ те астӑватӑп, мӗн пӗчӗкрен анне ҫав вӑррисене пухса пыратчӗ, хура пысӑк вӑррисене. Кӗсене акса арбуз ӳстереп те хатӗччӗ. Халь пӗлмест, юлашки вӑхӑтра унпа хӑтланмастпӑр пулмалла. Лавккасем пур, ҫанта вӑррисене илетпӗр пулмалла. Ҫапла. Анчах та тӗпчевҫӗсем палӑртнӑ тӑрӑх, ҫапла кӑнтӑр енчен тиесе килнӗ арбуз дыня вӑррисенчен пирӗн патра тухӑҫлӑ ҫимӗҫ пулмасть. Унӑн усси сахалтарах тесе палӑртмалла. Пирӗн енче ӳсчӗр тесен вара, Ксюша, кӑшт иртерех пулакан сортсене суйласа илмелле. Ҫапла тӗрӗс калатӑн, Ваня. Лайӑх ҫимӗҫ туса илес тесен арбуза та, дыньӑна та калчаран лартмалла. Вӗсем кавӑн, хӑяр йышӗнчен. Ҫавӑнпа та калча тума та пӗр вӑхӑтрах акмалла. Калчана кушакра 30-35 кун ӳстермелле. Тӑватӑ-ултӑ ҫуллӑ пулсассӑн вара теплицӑна е пахчана куҫарма юрать. Паллах, ирӗке куҫарасси ҫанталӑк мӗнле тӑнинчен килет. Мӗншӗн тесессӗн арбуз та, дыня та вӗсем хӗвеле кӑмӑллаҫҫӗ, ҫавӑнпа та ҫанталӑк ӑшӑтсан, лартсан вӗсене ҫӗре лартсассӑн лайӑхрах. Эс чӑнах та экспериментҫӑ. Арбуз пирки сахал мар пӗлетӗн. Ну, мӗнех, малалла калаҫатпӑр. Арбуз ҫинчен калаҫас пулсан, ҫакӑнта арбузпа ҫумӑн яланах дыня та. Ас илетпӗр дыня ҫинчен. Ҫапла. Эпир пӗр кунӗнче арбуз ҫиетпӗр пулсан, тепӗр кун дыня туянатпӑр. Хӑш-пӗр чухне арбузне те дынине те пӗрле. Манпа вара урӑхла пачах та. Вӗсене пӗр чашӑк ҫине хураҫҫӗ пулсан та эп яланах арбузне те ҫиетӗп. Мӗншӗн тесен дынине кӑмӑлламастӑп. Халӗ те астӑватӑп, пӗчӗк чух е дынине нумайрах ҫинӗ ҫавна. Ҫавӑн хыҫҫӑн пӑхма та пултараймастӑп, чӑтма та пултараймастӑп. Аня куратӑн-и, эсӗ ача чухне дыня ҫинӗ. Эпӗ вара ача чухне дыня юратмастӑмччӗ. Эпӗ халӗ ҫеҫ унӑн тутине ӑнлана пуҫларӑм пулас. Анчах та пурпӗрех мӗнле пулсан та арбуза эпӗ те ытларах кӑмӑллатӑп пулас. Ахальтен каламасть пуль ӗнтӗ ватӑ-вӗттисем. Кашни япала хӑйӗн виҫи пур теҫҫӗ, ҫапла виҫеллӗ ҫимелле. Ҫапла. Ну, чӑнах та, арбуз ҫинчен малалла калаҫар-ха. Тата ҫавӑн пекех эпир чылай чухне арбуз дыни пахчара ларсассӑн, вӗсене эпир тӑтӑшах шӑварма тӑрӑшатпӑр. Манӑн палӑртса хӑварас килет, дыньӑпа арбуз вӗсем ӑшӑ ҫӗршывра ӳсеҫҫӗ, ҫавӑнпа та вӗсене тӑтӑшах шӑварма кирлӗ мар. Вӗсем ытларах ӑшӑ ҫанталӑка, хӗвеле юратаҫҫӗ тата ытлашши питӗ нӳрӗ ҫӗре те кӑмӑлламаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та хӑш-пӗр чухне сайра хутра кӑна вӗсене шӑварсан ҫителӗклӗ тесе калас килет. Кун пирки паянах аттене пӗлтеретӗп, мӗншӗн тесе атте калать, кашни кунах шӑвармалла тет, арбуза хӑвӑртрах ӳстер тесе. Анчах та чӑнах та арбуз кӑнтӑрта ӳснӗрен ӑна кӑштах сахалтарах тата пӗрре шӑварнӑ чухне вара ислетсе шӑварма сӗнеҫҫӗ тӗпчевҫӗсем. Паян арбуз ҫинчен калаҫрӑмӑр та пирӗн телекуравҫӑсем те халӗ хӑйсен шухӑшсем паян тутанса пӑхмалла-ха тесе вӑранчӗҫ пуль ӗнтӗ. Ҫапла, мӗншӗн тесен вӗт-ха паян пӗтӗм тӗнчери арбуз кунӗ. Тата, паллах, вот эсӗ каларӑн, Ваня, арбуз мана тутлах лекмерӗ пулас терӗн икӗ хутчен туянса та. Вот чӑнах та, дыньӑна мӗнле пиҫнине пӗлме ҫӑмӑлтарах. Унӑн шӑрши урӑхла, унӑн ӑна шӑршипе пӗлме пулать. Арбуза вара апла пӗлме пулмасть, ҫавӑнпа та яланах пӑхмалла. Вӗсем арбузсем аҫи тата ами пулаҫҫӗ тесе палӑртаҫҫӗ тӗпчевҫӗсем. Ҫапла, эпӗ те кун ҫинчен пӗлменччӗ. Паянхи кӑларӑма хатӗрленнӗ вӑхӑтра ҫак шӑпах ҫак самант ҫинче тӗл пултӑм. Унта вара енчен те ами ҫинче вӑррисем ытларах иккен. Вӑл тутлӑрах тесе палӑртаҫҫӗ тӗпчевҫӗсем. Касмасӑр вӑррине мӗнле пӗлес кӑман? Вот, шӑпах ҫакӑнта мӗнле пӗлес пулсассӑн, ами хӳри унӑн типӗрех. Ҫапла унта ведь-ха, ҫапла ҫакланчӑк, ҫапла пур ҫеккӗл пек япала. Вот ҫав ҫеккӗле типӗрех пулсассӑн вӑл ами шутланса тӑрать. Ами тутларах. Ҫапла. Тата унта ҫавӑн пекех арбуз ҫинче шурӑ тата сарӑ, ҫапла аллаппи пек тепле ҫуталса тӑрать. Симӗс мар вӑл, ҫапла ведь-ха. Вӑл шурӑ пулсассӑн арбуз пиҫмен. Енчен те вӑл сарӑ пулсан арбуз вара пиҫнӗ. Вот ҫапларах. Туссем, халӗ вара ӑнлантӑр пуль тесе шутлатӑп. Арбуза мӗнле суйламаллине Ксюша вам пире тӗплӗн ӑнлантарчӗ. Ҫапла, арбуз туяннӑ чухне шаккаса та пӑхаҫҫӗ, тата та тӗрлӗрен. Анчах та арбуза тӗсӗпе пӑхмалла. Енчен те ҫав лаптӑкӗ сарӑ пулсассӑн, вӑл пиҫнӗ, вӑл тутлӑ. Ҫавӑнпа та тата ҫеккӗлне те пӑхма манса ан кайӑр. Ксюша, халь вара виҫҫӗмӗшӗнче мана ӑна тех пуль тесе шутлатӑп. Халь ӑнлантӑм мӗнле арбуз суйламаллине. Паллах, халь арбуз тесе калаҫнӑ май хамӑн та арбуз ҫиес килсе кайрӗ. Ну, тусӑмӑрсем, эпир вара кӑмӑл-туйӑма ҫӗклеме яланхиллех ирпе-ирех илемлӗ юрӑсем итлетпӗр тата илемлӗ юрӑпа пӗрлех хусканусем те тума манса ан кайӑр. Мӗншӗн тесессӗн хусканусем, вӗсем пирӗн сывлӑха ҫирӗплетеҫҫӗ, вӗсем сывлама ҫӑмӑлтарах хусканусем тунӑ вӑхӑтра халӗ уйрӑмах пирӗн сывлӑха пысӑк вырӑн йышӑнмалла, уйӑрмалла, тӗрӗсрех каласан, ҫавӑнпа та Юр парне. Йышӑнса илсемӗр. Ҫеҫен хӗр тӑрӑхе путрӑм, ҫуртӑлканлӑ тинӗсре. Сан валли чечек татрӑм, ҫӑтмахри пек ӑшнере. Ан васка, терӗн, ан васка, терӗн, ан васка, терӗн, эс мана. Ан васка, терӗн, ан васка, терӗн, ан васка, терӗн, эс мана. Атӑл хӗррипе путрӑм, куртӑм акӑш вӑйне. Пӗр минтелӗх мамӑк пухрӑм, йышӑн хаклӑ парнене. Ан васка, терӗн, ан васка, терӗн, ан васка, терӗн, эс мана. Ан васка, терӗн, ан васка, терӗн, ан васка, терӗн, эс мана. Пурнӑҫ ҫулӗпе путрӑм, ҫулӗ вӑрӑм пӗччене. Ҫупрӑм санпа тӑсрӑм, илчӗ чӗрем уҫҫине. Ан васка, терӗн, ан васка, терӗн, ан васка, терӗн, эс мана. Ан васка, терӗн, ан васка, терӗн, ан васка, терӗн, эс мана. Ҫеҫен хӗр тӑрӑхӗ путрӑм, ҫуркӑлканлӑ тинӗсре. Сан валли чечекӗм татрӑм, ҫӑтмахри пек ӑшнере. Ан васка, терӗн, ан васка, терӗн, ан васка, терӗн, эс мана. Ан васка, терӗн, ан васка, терӗн, ан васка, терӗн, эс мана. Ан васка, терӗн, ан васка, терӗн, ан васка, Пурне те ӑшӑ салам, анчах пирӗн эфирта Владимир Фролов тата Ирина Лампасова «Ан васка» ятлӑ илемлӗ юрӑпа эфирта пулчӗҫ. Ҫавӑнпа та ман ҫакна калас килет. Вӑхӑта ан васкатӑр, пӗтӗмпех хӑй еккипе пырать. Ага, ирхине вара кӑшт ҫеҫ васкама та юрать. Ҫапла, енчен те ҫывӑрса юлнине туятӑр пулсассӑн вара кӑштах васкама юрать, тӗрӗсех калатӑн, Ваня. Акӑ ӗнтӗ, туссем, ҫурла уйӑхӗ ҫитрӗ, ҫурла уйӑхӗнче вара вырма ӗҫӗсем пуҫланаҫҫӗ. Ҫапла, тыр-пул акса сухаласа пӗтерсенех ҫӗр ӗҫченӗ ӑна пуҫтарса илесси пирки шухӑшлама пуҫлать. Ҫавӑнпа та хресченшӗн ҫуллахи кашни кун хаклӑ. Республикӑри 11 районта вара вырма пуҫланнӑ. Халӗ вара кӑшт ҫеҫ районсем ҫине калаҫас пулсан, эп пӗлнӗ май Патӑрьелсем ҫак малти ретре пыраҫҫӗ ҫак выракансем. Мӗншӗн тесессӗн ҫапла, мӗншӗн тесессӗн Патӑрьел кӗрӳшӗ панпа паян юнашар ларать. Ҫапла, тусӑмӑрсем, Патӑрьелсем те кӑҫал тырӑ тухӑҫлӑхӗпе кӑмӑллӑ, ҫавӑнпа та ҫак сюжетпа паллашар-ха. Хирте ӗҫ шавӗ ир пуҫласа сӗм ҫӗрлеччен лӑпланмасть. Тыр-пула вӑхӑтра пуҫтарса кӗртни тухӑҫа упраса хӑварма пулӑшать. Кунта вӑрлӑх пахалӑхӗ те пӗрремӗш вырӑнта, кирлӗ им-ҫампа пулӑхлатни те пӗлтерӗшлӗ. Лаврентьевсем ҫемье хуҫалӑхӗнче шӑпах та ҫак енсемпе тимлеҫҫӗ. Кӑҫалхи тупӑшпа та вӗсем кӑмӑллӑ. 300 гектара яхӑн ҫӗр лаптӑкӗ ҫинче вӑй хураҫҫӗ вӗсем. Виҫӗ пӗртӑван, ял пурнӑҫне юратаканскерсем ҫак ӗҫе 5 ҫул каялла пуҫарса янӑ. Хуҫалӑхра икӗ комбайн, унсӑр пуҫне тата ытти техника та ӗҫе пурнӑҫлама пулӑшса пырать. Хуҫалӑх ертӳҫи Олег Лаврентьев палӑртнӑ тӑрӑх, нумай пулмасть тырӑ типӗтмелли хатӗр те туянма май килнӗ. Паянхи куна эпир убирать тунӑ 90 гектар. Паянхи кун пирӗн урожайность в среднем 53 центнер пырать. Пӗр хирӗ пачӗ 55 центнер, вӑл сорт марафон, озимая пшеница. Кунта тӑракан хирӗ 49 центнер парать, ку Безенчуски 380. Ку умӗнхи хирӗ пачӗ пире 52 центнер, вӑл Безенчуски 380-ехчӗ. Ку хире кӑшкӑна сивӗ тивсе илчӗ. Ытти хуҫалӑхсем те юласшӑн мар. Карма агропӗрлешӳ те чылай ҫул ҫӗр ӗҫӗпе тимлет. Пин ытла гектар ҫӗр лаптӑкӗ ҫинче ӗҫ хӗрӳ пырать. Кашни гектартан вӑтамран 45-50 центнер тыр-пул пуҫтарса илеҫҫӗ кунта вӑй хуракансем. Паянлӑха 63 гектартан кӗрхи тулӑ ҫапса илнӗ. Ҫурхи тулла пӗлтӗр 3 тонна яхӑн пуҫтарнӑ пулсан, кӑҫалхи тупӑш ытларах пуласса шанаҫҫӗ пӗрлешӳ ӗҫченӗсем. Эпир тухрӑмӑр чи малтан 26 июльте урпа ани ҫине. Урпа ани маларах пиҫсе ҫитрӗ кӑҫал. Кумики пулманччӗ. Унчченсенче, ытти ҫулсенче яланах кӗрхи тулӑ ани ҫине тухнӑ. Ну, кӑҫал вот урпа ани маларах пиҫсе ҫитрӗ. Урпа ани ҫинче 60 гектар ҫинче ҫапса илтӗмӗр. Унта урожайность тухрӗ 47 центнер. Начар мар вӑл. Вӑл ытти ҫулхиме тӑрасрасшӑн ҫемьерех пырать. Тата ӗнтӗ ытти юлни сулаппӑр тата лайӑхрах пулать тесе. Сӑмах май, хирте иккӗмӗш кун ҫӗнӗ комбайн мӑнаҫлӑн ҫӳрет. Карма пӗрлешӳ ӑна патшалӑх тивӗҫтерекен пулӑшупа усӑ курса туяннӑ. Тӑкаксен 40 процентне бюджетран саплаштарнӑ. Ытти комбайнсем те ӗҫре шанчӑклӑ. Ҫак техникӑпа ӗнтӗ комбайнпа 24-мӗш сезон ӗҫлетпӗр ӗнтӗ эпир. Вӑлпа ӗнтӗ миҫе эпир? Пӗр 10 ҫул, наверное. Ну, хир ӗҫӗ килӗшет мана. Ҫуллахи вӑхӑтра тырӑ пуҫтарма ирех тӑран, каҫпаччен, хӗвел анӑҫченех, хӑш-пӗрне каҫ пулсах каять. Ну, аван, килӗшет, кӑмӑллӑ мана ӗҫлеме. Ывӑлӗ те ашшӗне хывнӑ. Мӗн ачаран ӗҫпе пиҫӗхсе ӳснӗ ҫамрӑк комбайнер ял пурнӑҫӗ илӗртнине палӑртать. Пӗчӗкренпех комбайн ҫинче ӳснӗ. Хама мӗнле астӑватӑп, атте манӑн комбайн ҫинче ӗҫлетчӗ. Унпа пӗрле яланах 3 ҫултанпах ярӑнма хӑпараттӑмччӗ. Кайран ӗнтӗ ӳссе пынӑҫемӗн помощникӑм ларрӗ 13 ҫула ҫитсен. Халӗ вара 21-ре паянхи кунччен пӗрле ӗҫлетпӗр пӗр хирсенче. Паянлӑха Патӑрьел тӑрӑхӗнче 940 гектар ҫӗр лаптӑкӗ ҫинчен тырра ҫапса тӗшӗленӗ. Тухӑҫ 3000 ытла тонна. Пачах ҫумӑр ҫуманни ҫеҫ пӑшӑрхантарать. Ҫӗр ытла типсе кайнӑ, палӑртаҫҫӗ Патӑрьелсем. Эпир вара шансах тӑратпӑр, кӑҫал пирӗн республикӑра тыр-пула пурте вӑхӑтра ҫапса илсе тыр-пул тухӑҫлӑ пуласса. Ахальтен каламасть пулин те, чӑвашсемшӗн. Ӗне ҫур пурнӑҫ теҫҫӗ, ҫӑкӑрӗ те тепӗр ҫур пурнӑҫ пуль тесе шутлатӑп. Тӗрӗсех калатӑн, Ваня, мӗншӗн тесессӗн акса илнӗ тыр-пула вӑхӑтра вырса илнинчен пахи нимӗн те ҫук. Эпир вара малалла пыратпӑр. Пайлах паянхи кун ҫурла уйӑхӗн виҫҫӗмӗшӗ ытти ҫулсенче мӗнпе палӑрнине каласа кӑтартар-ха сире. Унччен каларӑмӑр ӗнтӗ, паянхи кун вӑл паянхи кун пӗтӗм тӗнчипе арбуз кунне палӑртаҫҫӗ. Паллах, арбуза юратман ҫын сайра тӗл пулать пек туйӑнать мана, Ваня, ҫавӑнпа та сире пурне те уяв ячӗпе саламлатпӑр. Ҫавӑн пекех паян 1552-мӗш ҫулта Улатӑр хулине никӗсленӗ. Апла пулсан Улатӑр районӗнче пурӑнакансене, Улатӑр хулинче пурӑнакансене пурне те саламлатпӑр. Ҫавӑн пекех 1920-мӗш ҫулта Раҫҫейри телеграф агентствин Чӑваш Енри уйрӑмне уҫнӑ. 1931-мӗш ҫулта ВКПБ Чӑваш обкомӗ иккӗмӗш ступеньлӗ шкулсене ҫӗнӗлле йӗркелеме шутланӑ. 1932-мӗш ҫулта вара Шӑмӑршӑри Шӑмӑршӑ хыпарӗ хаҫачӗ пӗрремӗш хут пичетленнӗ. 1966-мӗш ҫулта Шупашкарта промышленность тракторӗсен заводне тума йышӑннӑ. 1994-мӗш ҫулта вара республика президенчӗ Николай Федоров Чӑваш Республикинчи ҫӗнӗ Конституци проектне йӗркелесси ҫинчен калакан указа йышӑннӑ. 2012-мӗш ҫулта Канашри локомотивсен деповӗн ҫурчӗ ҫине Сергей Черников социализм ӗҫӗн паттӑрне хисепе хурса асӑну хӑми вырнаҫтарнӑ. Ҫавӑн пекех паянхи кун Вӑрмар районӗнчи Кивӗ Мӑнтӑрта тухтӑр, нейрохирург, медицина ӑслӑлӑх кандидачӗ, Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ тухтӑрӗ Василий Иванов ҫуралнӑ. Пӑрачкав тӑрӑхӗнчи Крылова ялӗнче паллӑ ӑсчах тата карап ӑсти, социализм ӗҫӗн паттӑрӗ флот генерал-лейтенанчӗ, Питӗрти ӑслӑлӑх академин академикӗ Алексей Крылов ҫуралнӑ. Кун пирки пурте пӗлетпӗр, ҫапла-ха. Ун ячӗпе тӗрлӗ учреждени, карапсем, институтсемпе ӑслӑлӑх пӗрлешӗвӗсем Питӗрти, Улатӑрти, Шупашкарти урамсем хисепленсе тӑраҫҫӗ. Паллах, пирӗнте Шупашкарта Крылов академик урамӗ пур. Чӑнах та эпир ҫакӑн пек маттур ентешсемпеле питӗ мухтанатпӑр, мӗншӗн тесессӗн вӗсен ячӗ Чӑваш Енре кӑна мар, вӑл пӗтӗм Раҫҫейӗпе паллӑ, тӗнчипе паллӑ тесе каласан та йӑнӑш пулмасть пуль тесе шутлатпӑр. Паян вара Анна, Григорий, Евгений, Иван, Петр, Семен тата Федор ятлӑ ҫынсем хӑйсен менелникӗсем паллӑ тӑваҫҫӗ. Кун сиктерсе Ивансем хӑйсен менелникӗсене паллӑ тӑваҫҫӗ. Вот Ваня, мӗнле телейлӗ эсӗ. Манӑн вара менелник ҫулталӑкра икӗ хут кӑна. Астӑватӑп, астӑватӑп. Ҫапла, паян вара хӗвел 3 сехет те 59 минутра тухнӑ, 19 сехет те 57 минутра хӗвел анать. Кун тӑршшӗ 15 сехет те 57 минут. Чӑнах та халӗ кун тӑршшӗ пӗчӗккӗн кӗскелсе пырать. Ҫакна палӑртса хӑвармалла. Христос тӗнне ӗненекенсем паян Анхри кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Паян вӑйлӑ сывлӑм ӳксен йӗтӗн ӑнмасса тенӗ. Ман шутпа паян сывлӑмӗ мар, паян пире ҫумӑрӗ савӑнтарать. Анчах та хаклӑ телекуравҫӑсем, ман сире ҫакна калас килет. Урамра мӗнле ҫанталӑк хуҫалансан та сирӗн чун-чӗрере вара яланах хӗвеллӗ, ӑшӑ ҫанталӑк пултӑр. Тата ҫавӑн пекех кам паян хӑйӗн ҫуралнӑ кунне палӑртать, вӗсене эпир саламлатпӑр. Сывлӑхӑрсем ҫирӗп пулччӑр, яланах чун-чӗрере вӑй-хал пултӑр тата, паллах, юрату. Сире халалласа илемлӗ юрӑ парне пултӑр. Тархасшӑн. Уйӑх кӗмӗлленӗ ешӗл сукмакпа шуҫӑмччен утасчӗ тусӑм санпа. Ҫӑлтӑрсем вилеҫҫӗ. Сана. Эсӗ манӑн тусӑм, ҫухалми сӑнар. Ҫӑлтӑрсем илеҫҫӗ юрату ҫеҫ пӗрле пулӑр теҫҫӗ ӗмӗр-ӗмӗре. Ҫӑлтӑрсем илеҫҫӗ юрату ҫеҫ пӗрле пулӑр теҫҫӗ ӗмӗр-ӗмӗре. Пӗрле пулӑр теҫҫӗ ӗмӗр-ӗмӗре. Такасем, тавлашусенчен айккинче тӑма тӑрӑшӑр, чӑтӑмлӑ пулӑр. Вӑкӑрсем, кун ӑнӑҫлӑ иртӗ, каҫхине уҫӑлма тухӑр, вӑхӑта тухӑҫлӑ ирттерӗр. Йӗкӗрӗшсене пур ӗҫре те ӑнӑҫу кӗтет. Раксем, тахҫанах ӗмӗтленнӗ япалана туянсан аван пулӗ. Арӑслансем, хӑвӑр туйӑмсене ҫывӑх ҫынна уҫса пама ан именӗр. Хӗрсем, васкакан вакка сикнӗ, теҫҫӗ ваттисем, ҫавӑнпа та пӗлтерӗшлӗ ӗҫе пурнӑҫлама ан васкӑр. Тарасасем, ҫӑлтӑрсем хӑвӑр шухӑша ҫӑмӑллӑн пӗлтерме сӗнеҫҫӗ. Скорпионсем, укҫа-тенкӗпе ҫыхӑннӑ ыйтусене татса памалли ӑнӑҫлӑ кун. Ухӑҫӑсем, чун ыйтнине пурнӑҫлани сирӗн кӑмӑла ҫӗклӗ. Ту качакисем, хӑвӑр мӗн шутланине тӳрремӗн палӑртма ан тӑрӑшӑр. Шыв тӑкансем, сирӗн умра пысӑк ҫитӗнӳсем, ҫавӑнпа ҫӑлтӑрсем хӑюллӑрах пулма сӗнеҫҫӗ. Пулӑсем, савнӑ ҫынна итлеме, ӑна тимлӗх уйӑрма пӗлӗр. Тепӗр хут пурне те ӑшӑ салам, туссем. Сывлӑх сунатпӑр. Чӑнах та пурне те тепӗр хутчен ӑшӑтаран та ӑшӑ салам. Кунӗ паян сирӗн ӑнӑҫлӑ, кӑмӑллӑ пултӑр. Эпир вара яланхиллех кӑларӑмӑн иккӗмӗш пайӗнче хамӑр пата хаклӑ хӑнасене чӗнетпӗр. Паян пирӗн пата чӑнах та хӑна аякран килсе ҫитрӗ, ҫав тери кӑмӑллӑ. Паян пирӗн студи хӑни Шӑмӑршӑри Шӑмӑршӑ хыпарӗ хаҫатӑн тӗп редакторӗ Наталья Николаевна Ильина. Наталья Николаевна, ырӑ кун пултӑр. Ырӑ кун, ыр ир пултӑр. Ксения, Ваня. Ыр ир пултӑр, хисеплӗ телекуравҫӑсем. Пурне те ирхи салам. Шӑмӑршӑсем мӗнле пурӑнаҫҫӗ-ха? Питӗ аван, питӗ кӑмӑллӑ, кӑнтӑрти пек ӑшӑ ҫанталӑк илсе килтӗм сире валли. Хӗвел пӑхать урамра. Сӑмах май, эпир паян арбуз кунне палтатпӑр. Шӑмӑршӑра арбузсем лайӑхрах ӳсеҫҫӗ пуль-ха. Кӑнтӑрӗнчен. Пулма пултарать. Ну, чи малтанах Наталья Николаевна сире пысӑк тав сӑмахӗ калатпӑр. Чӑнах та инҫе ҫула кӗскетсе пирӗн пата килнишӗн. Мӗншӗн тесессӗн эпӗ шутлатӑп, Шӑмӑршӑ вӑл ҫывӑхах мар-ха Шупашкаршӑн. Анчах та пурпӗрех эсир килсе ҫитни пире савӑнтарать. Паллах, шӑп та шай паянхи кун 88 ҫул каялла Шӑмӑршӑра Шӑмӑршӑ хыпарӗ хаҫат кун ҫути курнӑ. Паллах, кирек мӗнле пулӑмӑн та унӑн хӑйӗн истори пур. Кирек мӗнле пулӑмӑн та хӑйӗн историйӗ ҫырӑнать. Паллах, 88 ҫул каялла Шӑмӑршӑ хыпарӗ хӑйӗн историне ҫырма пуҫларӗ. Паллах, ҫак хаҫата ӑна пуҫарса яракансем пур, пулнах. Тӗп редактор, паллах, вӑл ӑна тӗп редакторсем, ытти ҫынсем пулӑшнипе ҫак хаҫат кун ҫути курнӑ. Тен, ҫак хаҫатӑн историпе кӑштах паллаштаратӑр пире? Паллах, хаваспах, чӑнах та пирӗн паян ҫав тери пысӑк уяв. Эпир 88-мӗш ҫуралнӑ куна паллӑ тӑватпӑр хаҫат тухнӑранпа. Вӑл пирӗн 1932-мӗш ҫулта, паянхи кун, августӑн 3-мӗшӗнче кун ҫути курма пуҫланӑ. Чи малтанах ӗнтӗ вӑл пирӗн колхозник сасси, кайран Сталин ҫулӗпе, коммунизм ҫулӗ, Сталин ялавӗпе каҫар тархасшӑн, кайран коммунизм ҫулӗ ятпа кун ҫути кура пуҫланӑ. 1991-мӗш ҫултанпа вара пирӗн хаҫат Шӑмӑршӑ районӗпе Шӑмӑршӑ хыпарӗ ятпа пирӗн вулакансем патне ҫитет. Чи пӗрремӗш тӗп редактор ӗнтӗ вӑл пирӗн Николай Дмитриевич Косойкин пулнӑ. Патӑрьел районӗнчен Турхан ялӗнче ҫуралса ӳснӗ вӑл. Ун хыҫҫӑн ӗнтӗ татах та ытти редакторсем ертсе пынӑ хаҫата. 15 редактор пӗтӗмӗшле илсессӗн, анчах та каярах ӗҫленисене эпӗ халь те вӗсемпе ҫыхӑну тытса тӑратӑп, палатӑп вӗсене. Тӗслӗхрен Петр Иванович Фомин, вӑл питӗ нумай ҫул хушши ертсе пынӑ хаҫата. Халӗ те пирӗнпе тачӑ ҫыхӑнура. Ҫавӑн пекех Иван Михайлович Саландаев питӗ паллӑ журналист, ӑна пурте пӗлеҫҫӗ. Тӗрӗсех калатӑр. Вот унпа та ӗҫлеме тӳр килчӗ мана. Вӑл та вӗрентсе пычӗ ӗҫре, паха опычӗ унӑн питӗ пысӑк. Ҫавӑн пек ӗҫлетпӗр. Паллах, ҫапла пулӑшса пыракансем, вӗрентсе пыракансем пулни вӑл пурнӑҫра питӗ лайӑх тесе шутлатӑп, мӗншӗн тесессӗн пур чухне те пур япалана та пӗлсе ҫитерейместӗн, анчах та сӗнӳ-канаш паракансем, ӗҫлесе курнӑ ҫынсем пулӑшни вӑл, паллах, вӑл питӗ савӑнтарать. Паянхи кун вара Шӑмӑршӑ хыпарӗ хаҫат еплерех пурӑнать-ха? Ытларах вулакансене мӗнлерех темӑсем ытларах кӑсӑклантараҫҫӗ тата ытларах мӗнле темӑсем хускататӑр-ха, Наталья Николаевна? Паянхи кун ӗнтӗ хаҫат пирӗн эрнере икӗ хутчен тухса тӑрать. Ытлари кун тӑватӑ страницӑпа тухать вӑл тата эрне кун сакӑр страницӑпа тухса тӑрать, вулакансем патне ҫитет. Ҫапла. Шӑмӑршӑ хыпарӗн редакцинче вара халӗ миҫе ӗҫлет-ха? Паянхи кун эпир пилӗкӗн ӗҫлетпӗр. Вӗсем ҫинчен те каласа хӑваратӑп-ха эпӗ. Ытларах ӗнтӗ эпир ҫакӑн пек темӑсене хускататпӑр. Район хаҫачӗ пулнӑ май ӗнтӗ ытларах район хыпарӗсене пӗлтерсе тӑратпӑр. Ҫапах та ӗнтӗ ҫӗршыв, республика хыпарӗсем те ҫакӑнта пирӗн вырӑн йышӑнма тивӗҫ. Унсӑрӑн май ҫук. Паллах. Ҫавӑн пек ӗнтӗ. Ытларах ӗнтӗ мӗнле каламалла, пирӗн вулакансем ҫынсем ҫинчен вулама юратаҫҫӗ. Очерксем вулама юратаҫҫӗ. Кам паллӑ ҫынсем ҫинчен ҫавӑн пек. Тата ӗнтӗ ытларах эпир районта мӗнле ҫӗнӗ уявсем, ӗҫ-пуҫсемпе паллаштаратпӑр паллах ӗнтӗ. Паллах, ман шутпа, пирӗн вӗт-ха тата ялсенче те хӑйсене евӗрлӗ корреспондентсем пур. Ҫапла вӗт-ха, вот ялта хӑйсен ялӗнче мӗн пулса иртнине е ялти сумлӑ ҫынсемпе паллаштарма васкаҫҫӗ. Сирӗн вара ҫавӑн пек корреспондентсем пур-и? Пур, эпир вӗсене ӗнтӗ штатра тӑман корреспондентсем тетпӗр. Обществӑлла корреспондентсем. Питӗ хастар, маттур вӗсем пирӗн, чӑнахах та. Вӗсем пулмасассӑн пирӗн хаҫатӑн содержанийӗ те пуян пулмӗччӗ. Тӗрлӗрен хыпарсемпе, ял хыпарӗсемпе пире вӗсем ҫитерме васкаҫҫӗ пирӗн хаҫата. Паллах, пилӗк ҫыннӑн ҫакӑн пек яланах хаҫат пуҫтарса май йывӑртарах. Мана Ваня мӗн тӗлӗнтерчӗ, эрне кун вара сакӑр страницӑпа тухса тӑрать. Мӗншӗн тесен ку вӗт-ха ҫакӑн чухлӗ информаци пухма вӑл ҫӑмӑл мар вӗт-ха пилӗк ҫынна, анчах та эсир ҫак хаҫатӑн шайне тытса тӑни, паллах, пире савӑнтарать. Паянхи кун мӗн чухлӗ тиражпа тухса тӑрать-ха Шӑмӑршӑ хыпарӗ хаҫат? Паянхи кун пирӗн хӗллехи вӑхӑтра ӗнтӗ ҫак ҫырӑнтару тапхӑрӗнче пирӗн ытларах хаҫат вулакансем чылайрах, 2000 яхӑн. Халь кӑшт ҫуллахи вӑхӑтра темшӗн вӑл кӑшт пурин те ӗнтӗ, вӑл пирӗн кӑна мар пуль ӗнтӗ, ытти районсемпе танлаштарсан та кӑшт чакма пултарать. Кам пахчара ытларах ӗҫлет, вӗсен, тен, вулама та вӑхӑчӗ ҫук пуль ӗнтӗ. Анчах та ман шутпа... Ну, тиража эпир чакарма тӑрӑшмастпӑр. Яланах ӳстерсе пырасчӗ-ха. Мӗнле пулсан та ял халӑхӗ вӑл пахчара ӗҫлет пулин те пурпӗрех ӑна район хыпарӗсем кӑсӑклантараҫҫех пек туйӑнать мана. Ҫавӑнпа та нумайлӑха чакмаҫҫӗ пулин те. Ҫук, ҫук, нумай мар унта. Кӑшт кӑна. Кӑшт кӑна, ҫапла. Наталья Николаевна, тӗп редакторта миҫе ҫул ӗҫлетӗр-ха? Тӗп редакторта эпӗ виҫҫӗмӗш ҫул ӗҫлетӗп. Капла Шӑмӑршӑ хыпарӗнче тӑватӑ ҫул пулать ӗҫлени. Ага. Ну, паллах, хӑвӑра вот ертӳҫӗн, паллах, унӑн ҫав тилхепене тытса пымалла, ҫак хаҫатӑн шайне чакармалла мар. Ҫавӑнпа та, паллах, вот чылай чухне ӗнтӗ хӗрарӑм хӑлпуҫҫисем ҫине ҫак тилхепене тытса пыма, хӑлпуҫҫисемпе тытса пыма ҫӑмӑлах мар пуль. Мӗнлерех ҫакна шайлаштарса пыратӑр-ха? Тата ҫавӑн пекех эпир пӗлнӗ тӑрӑх сирӗн виҫӗ ывӑл, ҫемье те сирӗн пысӑк. Ҫапла. Ҫапла, мӗншӗн тесен ҫемьене те вӑхӑт уйӑрмалла, хаҫата та тытса пымалла. Ҫапла тӗрӗсех, ӗҫӗ паллах питӗ кӑткӑс, ӑна пурте ӑнланатпӑр. Анчах та питӗ интереслӗ. Мӗншӗн тесен эпир республикӑра, ҫӗршывра, районта пулса иртекен кашни самантпа, кашни хыпарпа пӗлсе тӑратпӑр, хыпара пӗлсе тӑратпӑр. Ҫапла вӗт-ха. Ҫӗршывӑн пурнӑҫӗн уттипе эпир малта тан утса пыратпӑр, ман шутпа. Ку пире савӑнтарать. Ҫавӑн пек. Паллах, Ваня, сейчас, ага. Енчен те эпир Шӑмӑршӑ хыпарӗсем тесе калатпӑр пулсан, паллах, вот эсир палӑртрӑр, кунта питӗ нумай эсир. Пурнӑҫ таппипе пӗртан утатпӑр тесе. Паллах, ман шутпа, ҫакӑнта эсир администраципе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлени те паллӑ ӗнтӗ. Ҫапла, питӗ тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлетпӗр. Пирӗн администрацин пуҫлӑхӗ Владимир Васильевич Денисов, вӑл пире ӑнланса пырать. Пирӗн хаҫатра критика та вырӑн тупнӑ хӑйне валли. Эпир, паллах, унсӑрӑн хаҫат интереслӗ мар. Ҫапла вӗт-ха. Ку ӗнтӗ критика ҫырни вӑл ҫитменлӗхсене палӑртни, ҫынна малалла татах та лайӑхрах ӗҫлеме, тухӑҫлӑрах ӗҫлеме хушать, вӑй парать тесшӗн эпӗ. Ҫавӑнпа та Владимир Васильевич вӑл пирӗн район администрацийӗн пуҫлӑхӗ критикӑна яланах йышӑнать. Вот, апла пулсан... Ҫӗнӗ утӑмсем тума пулӑшать критика. Ҫапла. Паллах, паллах. Мӗншӗн тесессӗн хӑш-пӗр чухне тен эпир хӑш-пӗр самантсене, ҫитменлӗхсене асӑрхамасан та пултаратпӑр. Аякран вара вӑл лайӑхрах курӑнать. Ҫавӑнпа та ҫак вӑл хӑш-пӗр кӑлтӑксене тӳрлетме май парать тесе калас килет манӑн. Халь ҫак самантра, Наталья Николаевна, эсир хӑвӑр ӗҫленӗ вӑхӑтра чи интереслӗ сюжетсенчен пӗрне аса илме пултаратӑр-и? Сирӗн асра юлнӑ сюжетсенчен. Чи интереслӗ сюжет. Ай, капла халӗ. Хурлантарнӑ, тен, савӑнтарнӑ ҫав сюжет. Ваня, ман шутпа... Ытларах савӑнтарнӑ, Ваня. Ну, ман шутпа, кирек мӗнле статья та вӑл ҫапла кӑсӑклӑ вӑл. Ман шутпа, ҫак вӑхӑтра кашни хаҫат тухмассерен унта кӑсӑклӑ пулӑмсем пур. Ҫапла вӗт-ха хӑйне евӗрлӗ тыткӑнлакан очерксем, статьясем тухма пултараҫҫӗ. Хӑшӗ-пӗрисем чӑнах та асра юлаҫҫӗ. Вӗсен ҫавӑн пирки ыйтӑр пуль-ха тесе шутлатӑп, Ваня. Ҫапла-и? Ҫапла, ҫапла. Но пирӗн юрӑ вӑхӑчӗ те ҫитрӗ пуль тесе шутлатӑп. Ҫапла, апла пулсассӑн, ҫапла сывлӑш ҫавӑрса илме, кӑштах канса илме, апла пулсассӑн илемлӗ юрӑ итлетпӗр. Ун хыҫҫӑнах вара хамӑр калаҫу патне таврӑнатпӑр-ха. Эпир вара тепӗр хутчен аса илтеретпӗр. Паян пирӗн студи хӑни Шӑмӑршӑри Шӑмӑршӑ хыпарӗ хаҫатӑн тӗп редакторӗ Наталья Николаевна Ильина. Пирпе пӗрлех пулӑр. Чун юратнӑ хаклӑ ырӑ ҫыннӑм, эсӗ пирӗшти пекех таса. Сад пахчинчи сарӑ кайӑк манӑн пурӑн ӗмӗрех телей курса. Сад пахчинчи сарӑ кайӑк манӑн пурӑн ӗмӗрех телей курса. Эсӗ ҫамрӑклӑх хӗвелӗ, иксӗлми телей ҫути, эсӗ юрату чӗлхемӗ, чи пылак ҫырла тути. Эсӗ ҫамрӑклӑх хӗвелӗ, иксӗлми телей ҫути, эсӗ юрату чӗлхемӗ, чи пылак ҫырла тути. Ҫепӗҫ сасӑ юхрӗ, шӑнкӑр-шӑнкӑр, тыткӑнларӗ илӗртсе чуна. Кам чӑтса тӑрать-ши савӑнмасӑр, пур тӑван та юратать сана. Кам чӑтса тӑрать-ши савӑнмасӑр, пур тӑван та юратать сана. Эсӗ ҫамрӑклӑх хӗвелӗ, иксӗлми телей ҫути, эсӗ юрату чӗлхемӗ, чи пылак ҫырла тути. Эсӗ ҫамрӑклӑх хӗвелӗ, иксӗлми телей ҫути, эсӗ юрату чӗлхемӗ, чи пылак ҫырла тути. Сар хӗвел пек йӑлтӑр, йӑлтӑр кула, юрласа тӑма хистет пире. Эсӗ ылтӑн кӗмӗл тенке хаклӑ, ҫакӑ тӗнчери пӗртен-пӗрре. Эсӗ ылтӑн кӗмӗл тенке хаклӑ, ҫакӑ тӗнчери пӗртен-пӗрре. Эсӗ ҫамрӑклӑх хӗвелӗ, иксӗлми телей ҫути, эсӗ юрату хӗлхемӗ, чи пылак ҫырла тути. Эсӗ ҫамрӑклӑх хӗвелӗ, иксӗлми телей ҫути, эсӗ юрату хӗлхемӗ, чи пылак ҫырла тути. Эсӗ ҫамрӑклӑх хӗвелӗ, иксӗлми телей ҫути, эсӗ юрату хӗлхемӗ, чи пылак ҫырла тути. Ӑшӑ та хӗрӳллӗ салам тепӗр хут аса илтеретпӗр. Пирӗн патра хӑнара паян Шӑмӑршӑ районӗнчи Шӑмӑршӑ хыпарӗ хаҫатӑн тӗп редакторӗ Наталья Николаевна Ильина. Наталья Николаевна, тепӗр хут ырӑ кун пултӑр. Чӑнах та питӗ кӑмӑллӑ сире паян хамӑр патра студире курма. Паллах ӗнтӗ, эсир каларӑр, паян Шӑмӑршӑ хыпарӗ хаҫатра пилӗк ҫын вӑй хурать тесе. Паллах, палӑртса хӑвармалла, ҫамрӑк специалистсем те пирки те калас килет, мӗншӗн тесессӗн ҫамрӑксем вӗсем хӑйсене евӗрлӗ ӗҫлеҫҫӗ, опытлӑ ҫынсем вӗсем хӑйне евӗрлӗ. Ҫавӑнпа та паянхи кун сирӗн специалистсем ҫителӗклӗ-и? Кунта калас пулсан те, паянхи кун эпир каларӑр ӗнтӗ, пилӗкӗн ҫын ӗҫлетпӗр ҫапла вӗт-ха. Тӗп редактор эпӗ тата икӗ корреспондент пур вӗсем пирӗн, Александр Михайлов, Галина Иванова. Ҫавӑн пекех хаҫата калаплаканӗ дизайнер Алевтина Александрова тата ӗнтӗ менеджер. Вӑл укҫа-тенкӗпе ҫыхӑннӑ реклама йышӑнать Алина Паймина вӑл пирӗн. Вӗсем ҫамрӑк. Галина Николаевна пирӗн ӗнтӗ аслӑрах ӗнтӗ вӑл пирӗнтен, анчах та вӑл пире пулӑшса пырать яланах. Ҫамрӑк специалистсем пире кирлӗ. Пур ҫӗрте те ҫакӑ ҫитмест пулӗ халӗ ҫапла вӗт-ха. Уйрӑмах вара пирӗн журналистикӑра ҫакӑ халь палӑра пуҫларӗ. Пире кирлӗ ҫамрӑк специалистсем. Апла пулсан ҫамрӑксем журналистика енне вӗренсе пӗтернӗ ҫынсем тата ыттисем те килме пултараҫҫӗ. Ваня, эпӗ шутлатӑп та, журналистикӑра унта пур чухне те ман шутпа журналистика илнӗ пӗлӳ кирлех мар пек туйӑнать мана. Эсир мӗнле шутлатӑр, Наталья Николаевна? Кунта Турӑ пани кирлӗ. Ку чун апачӗ ҫапла вӗт-ха. Кунта талантран та килет. Юрӑҫсем вот мӗнле юрлама пултараҫҫӗ ҫапла вӗт-ха. Пурте вӗт-ха вӗренсе те тухман пуль тен. Но ҫакӑн пекех журналистикӑра та кунта ӗнтӗ ытларах кӗнеке, хаҫат, журнал вулани нумай кирлӗ пуль ӗнтӗ. Чӗлхе ҫепӗҫса пыни, ӑс-хакӑл, тавракурӑм ҫавӑ питӗ пӗлтерӗшлӗ. Эсир хӑвӑр вара, Наталья Николаевна, журналистикӑна мӗнле ҫитнӗ-ха? Эпӗ чӑваш филологипе культура факультетне вӗренсе пӗтернӗ. Журналистикӑра вӗренмен, ҫапах та ӗнтӗ хам ҫырма юратнӑран ку мана творчествора, творчество ӗҫӗ пулнӑран питӗ ҫывӑх. Питӗ килӗшет мана ӗҫ. Коллективпа та питӗ тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлесе пыратпӑр. Ну, паллах, чӑваш чӗлхи вӗрентекенӗ, чӑваш литературине вӗрентекенӗ, вӑл, паллах, вӑл сочинени, изложени ҫырнӑ вӑхӑтра мӗншӗн тесессӗн хӑйӗн шухӑш-кӑмӑлне палӑртать, паллах, ҫакӑнта палӑртса хӑвармалла. Ҫавӑнпа та ман шутпа ку вӑл журналистикӑна питӗ ҫывӑх тесе каласан та йӑнӑш пулмасть пек туйӑнать мана. Ҫапла, манӑн Алиса Иванова учитель пулнӑ. Чӑваш чӗлхипе вӗрентнӗ вӑл пире. Вот. Питӗ нумай унран илнӗ эпӗ. Паллах, ҫапла вӗренте пыракансем, вӗрентекенсем пулӑшса пыни, хавхалантарса пыни вӑл пире хавхалантарать тата, паллах, ӗнтӗ вӑл ҫӗнӗ утӑмсем патне пире ҫитерет. Тата, паллах, палӑртса хӑвармалла социаллӑ пӗлтерӗшлӗ проектсем пирки те палӑртса хӑвармалла. Мӗншӗн тесессӗн вӑл социаллӑ пӗлтерӗшлӗ проектсем наци проекчӗсем тесе калатпӑр эпир вӗсене, вӗсем пирӗн наци телевиденийӗнче те тухса тӑраҫҫӗ, наци радиовӗ, тӑван радиора та ҫак проектсемпе эпир ӗҫлетпӗр. Ман шутпа, Шӑмӑршӑ хыпарӗ те ҫак социаллӑ проектсемпеле ӗҫлетех пек туйӑнать мана. Ҫапла. Пӗлтӗр те эпир икӗ проект ҫӗнсе илнӗччӗ. Кӑҫал та икӗ проектпа ӗҫлесе пыратпӑр, социаллӑ пӗлтерӗшлӗ проект. Пӗр проекчӗ ӗнтӗ вӑл «Ырӑ кӑмӑл пурин валли» те ятлӑ. Мӗнлерех проект-ха вӑл? Тӗплӗнрех каласа парсам. Кунта ӗнтӗ ытларах эпир ыр кӑмӑллӑх ҫинчен. Ырӑ ӗҫсем пирки, йывӑр лару-тӑрури ҫынсене пулӑшни пирки, тӑлӑх ачасене, ҫапла вӗт-ха, ватӑсене, волонтерсем ырӑ ӗҫ тунисене ҫавна ҫырса палӑртса пыратпӑр. Тепӗр проект вара вӑл пирӗн тӑван тӑрӑх ҫӗнелет ятлӑ. Ку вӑл ытларах ӗнтӗ районта пулса иртекен ырӑ ӗҫ-пуҫсемпе ҫыхӑннӑ. Ӑҫта ҫул сараҫҫӗ, ӑҫта ҫӗнӗ объект ҫӗклеҫҫӗ. Ҫакӑн ҫинчен ӗнтӗ кӑна Александр Михайлов ертсе пырать пирӗн. Малтанхи проектне Галина Иванова ертсе пыратчӗ. Шанатпӑр, ҫитес ҫулта ҫавӑн пек те та проектсем пуласса. Ку проектсем ӗнтӗ пирӗн министерство цифра аталанӑвӗпе информаци политикин тата массӑллӑ коммуникацисен министерстви пулӑшнипе йӗркеленсе пырать. Ҫакӑн пек проектсем, грантсем пурри вӑл пысӑк пулӑшу парать. Пысӑк пулӑшу. Паллах, тата ҫакӑн пек вӑл хаҫатсене малалла аталанма пулӑшать. Хаҫат кӑна мар, вӑл ҫак массӑллӑ информацине малалла аталанма ҫивӗч ыйту. ыйтусене ҫӗклеме пулӑшать. Ҫапла, питӗ тӗрӗс. Паллах, вӑл ҫав тери кӑмӑллӑ. Наталья Николаевна, паянхи куна мӗнле тӗллевсемпе пурӑнатӑр-ха? Хаҫат пирки калас пулсан, ҫемье пирки калас пулсан. Хаҫат пирки калас пулсан ӗнтӗ, ҫакӑн ӗнтӗ пирӗн хаҫатӑн пӗлтерӗшне, унӑн содержанине татах та пуянлатас килет. Унӑн пӗлтерӗшне ҫухатас килмест пирӗн вулакансем патне татах та интереслӗрех номерсем ҫитерес килет, вӗҫтерес килет. Унӑн тиражӗ те ан чактӑрччӗ. Мӗнле каламалла? Унӑн вӑрӑмӗ ӗмӗрӗ вӑрӑм пултӑрччӗ пирӗн хаҫатӑн. Ҫапла, чӑннипех те ҫакӑ питӗ савӑнтарать. Тата эпир шансах тӑратпӑр, ҫамрӑк специалистсем те е ҫамрӑк специалистсем кӑна мар, специалистсем килессе, акӑ халӗ вӗт-ха земство тухтӑрӗ проектсем ӗҫлеҫҫӗ. Халӗ ак тата учительсем валли, ҫамрӑк учительсем валли вӗренсе тухакан земство учителӗ проект халӗ программа вӑя кӗчӗ. Эпир тен шансах тӑратпӑр, тен пурна киле земство журналисчӗ, тен ҫак программа та тен вӑй илӗ хӑҫан та пулсассӑн. Ҫамрӑксем ҫак журналистикӑна кӑмӑллакансем хӑйсем валли тен район хаҫачӗсенче вырӑн тупӗҫ. Ку та питӗ кӑмӑллӑ пек туйӑнать мана. Тепӗр хут аса илтеретпӗр, туссем, пирӗн патра хӑнара паян Шӑмӑршӑ районӗнчи Шӑмӑршӑ хаҫатӑн тӗп редакторӗ Наталья Николаевна Ильина. Чӑннипех те ҫав тери кӑмӑллӑ калаҫу пулчӗ. Эпӗ вара сире паян эпир сире паянхи уяв ячӗпе ҫуралнӑ кун ячӗпеле саламлатпӑр. Малалла та пысӑк утӑмсемпе, ҫитӗнӳсемпе малалла та ӗҫлемелле пултӑр. Паллах, пӗтӗм сирӗн коллектива вӑй-хӑват сунатпӑр, сывлӑхӑрсем яланах ҫирӗп пулччӑр, сывлӑх пулсан ӗҫлетпӗр-ха ҫапла ведь-ха, Наталья Николаевна. Ҫапла. Тата ҫавӑн пекех ӗнтӗ ҫемьере те килӗшӳ пултӑр, юрату пултӑр, мӗншӗн тесессӗн килти лару-тӑру вӑл ӗҫ ҫине те кӑштах витӗм кӳрет пек туйӑнать. Паллах. Ҫавӑнпа та килте те сирӗн яланах килӗшӳ пултӑр. Пӗтӗм ҫак коллектива ҫакна сунас килет манӑн. Тата, паллах, Шӑмӑршӑ хыпарӗ хаҫата вулакансем те чылай пулччӑр. Ку та ку пӗрре тата палӑртса хӑвармалла, Шӑмӑршӑ хыпарӗ хаҫат эп пӗлнӗ тӑрӑх вӑл тата Инстаграмра пуррине те пӗлетпӗр. Ҫапла, унӑн страници пирӗн социаллӑ сетьсенче те пур, интернет уҫлӑхӗнче те эпир хастар ӗҫлетпӗр. В Одноклассники, ВКонтакте, Инстаграм страницинче вара пирӗн 2000 ытла подписчик. Ух. Ҫӗнӗлле ӗҫлени чӑнах та савӑнтарать. Апла пулсан аякра пурнӑҫ ыйтать ҫавӑн пек ӗҫлеме. Тӗрӗс, малашлӑх пур. Апла пулсан аякра пурӑнакан ентешсем хӑйсен тӑрӑхӗнчи хыпарсемпе паллашма пултараҫҫӗ. Пултараҫҫӗ. Мӗн тери савӑнаҫҫӗ-ха вӗсем. Эпир ҫавӑн пек мероприятисене каятпӑр та ял тӑрӑхӗсене ҫапла вӗт-ха. Унта ӳкеретпӗр те, сӑнӳкерчӗксене лартатпӑр, тен, видео отрывксене лартатпӑр. Вара вӗсем кураҫҫӗ те хӑйсен тӑван ялне, тӑван ялне, тӑванӗсене, аппӑшне, йӑмӑкне, амӑшне мӗн тери савӑнаҫҫӗ, пире ҫырса пӗлтереҫҫӗ ҫавӑн пирки. Мӗнле лайӑх вӗт-ха эсир ҫакӑн пек страница йӗркелесе яни теҫҫӗ. Питӗ кӑмӑллӑ. Савӑнатпӑр. Ҫапла вӗсем пирӗн паян питӗ кӑмӑллӑ калаҫу пулчӗ. Сирӗнпе пӗрле паян Ксения Алексина. Тата Иван Архипов пирӗн хаклӑ хӑна вара Шӑмӑршӑри Шӑмӑршӑ хыпарӗ хаҫатӑн тӗп редакторӗ Наталья Николаевна Ильина пулчӗ. Эпир вара сире эпир сирӗнпе сыв пулашмастпӑр. Эфирта тепре тӗл пуличчен тесе калатпӑр. Пулчӗ? Веселее, веселее! Хӗвел ансассӑн эсӗ ташлама каятӑн, Ҫӳхе тутуна хӗрлӗ сӑрӑпа сӑрлатӑн. Машин ак ҫитнӗ, эсӗ васкаса тухатӑн. Чӗрӳ сан пушӑ-ҫке, ҫӑмӑлттай пике. Кам пуҫне паян эсӗ ҫавӑран? Чӑн юратма пӗлместӗн эсӗ ҫеҫ кулан. Эс илемлӗ теҫҫӗ, саншӑн каччӑсем ал вӑй виҫеҫҫӗ, мӗн тата ҫитмест-ши? Халь сана эс чи лайӑх теҫҫӗ, саншӑн каччӑсем ал вӑй виҫеҫҫӗ, мӗн тата ҫитмест-ши? Халь сана. Куҫсем выляҫҫӗ санӑн, эс нумай тӑмарӑн. Явкаланса ҫеҫ эсӗ каччӑпа ташларӑн. Асамлӑ каҫ каччӑ ытамӗнче тӑратӑн. Чӗрӳ сан пушӑ-ҫке, ҫӑмӑлттай пике. Кам пуҫне паян эсӗ ҫавӑран? Илемлетеҫҫӗн, юратма пӗлместӗн, эсӗ ҫеҫ кулла. Эс илемлетеҫҫӗн, саншӑн каччӑсем авӑй виҫеҫҫӗ, мӗн тата ҫитмест-ши? Халь сана эс чылай теҫҫӗ, саншӑн каччӑсем авӑй виҫеҫҫӗ, мӗн тата ҫитмест-ши? Халь сана! Обычно в этот момент все девчонки кричат: «Девчонки!» О-о-о-о! Подпеваем! О! О-о-о! Эс ташла! Эс илемлетеҫҫӗ, саншӑн каччӑсем авӑй виҫеҫҫӗ, мӗн тата ҫитмест-ши? Халь сана эс чылай теҫҫӗ, саншӑн каччӑсем авӑй виҫеҫҫӗ, мӗн тата ҫитмест-ши? Халь сана!